Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphan, munata jilanaka, kullakanaka, may kutimpi yusan munasiñapata, jumanakan jilatama hermano Lino, purt'asinktanwa utjäwinakamaru, Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Siempre sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamaraki domingo willjta qhantatinaka, yusan arunakapa apanisina, jumanakaru yanapt'añataki, jumanakaru p'arxtayañataki, jumanakaru yatiyañataki, Diosana musq'a suma chhuyu arunakapa. Ukhamaxa alaxpach Awkix yuspagarataphan, todavía jakaña uraqxanxa churaskistu. Ukhamipanx wakt'istuwa Diosan yapupan irnaqaña. Jisa, jisa. Ukhamaxa Radio Tercer Éxodo mayacht'asirakiwa Radio Red Wankani ukampi. Aka urasatxa Perú, Wankani, uka lugaranakanxa walja aymar laxrat parlt'iri jilanak kullakanakawa ist'chistux. Jumanakarusa arumt'anipxaraksnawa, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix ist'apxta Radio Red Wankani. Diosay ukhamax bendispan aka alwatana, nayatakix wali kusisiñawa, jumanakataki apaniña Diosan arunakapa. Sitix Diosax jiwasar yatichistu, uñacht'ayachistu arunakapa, entonces wakt'istupï jumanakampi compartiña, jumanakarux yatiyañaraki, porque Diosan arunakapanx qillqt'atawa Evangelio de Marcos, capítulos 16 ukawjanxa. Aka evangelio qhanañchapxam, parlapxam. Jerusalenat qalltasa hasta Judea, Samaria, ukhamarak hasta último thiya thiya uraqinakkama, sasaw qillqt'atax. Ay ukathawa, Dios mediante, apasinktan sapa sábado willjta qhantatinaka, Diosan arunakapa. Ukhamasti, aski alwakiphanay taqinitakisa, khitinakatix suyapxta aka programa aymara, Dios bendispan istan jumanakaru. Ukhamaxa, aka alwatan mayampis munaraktanwa arumt'aña. Zona 16 de Julio. Altupata lugararu, Altupata. Altupata, La Paz, Altupata lugararu. Zona 16 de Julio ukawjanxa, siemprepuniwa ijch'ukt'ixa aka programa. Ukasti Pastor Cocarico, esposapampi, kullaka Modesta. Diosax jupanakar bendispan. Jupanakax wali alwat sartasipxixa, aka programa suyantapxixa, ukhama Diosan arunakapampi ch'amanchatañataki ajayuna. Waliki jilata pastor, ukhamaxa, jumaxa, atencionampi ist'am. Ukhamaraki kullaka Modesta, kullaka Modesta, jumarus arumt'aniraksmawa. Diosaw juk'ampi qullt'asitam, sasaw saniraksma. Dios bendispan. Ukxarusti munaraktanwa arumt'aña. Bueno. Nayatakixa kusisiñawa, ¿no? Yatiwaytanwa, ukasti khaya Bélgica, Bélgica uka markanwa ist'ichistustuxa aka programa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosan arunakapa, Bélgica markana. Bueno, waljaniw snax Bélgican aymar parlirist utjpachatistas. Isa. Diosan graciapatha. Mayni, mayni sobrina Juana Mollericona Qallata. Uka kullaka, uka sobrinaw ist'ataynaxa Diosan arunakapa. Bolivia uraqit sariri, Bélgica markakam, jupax jaya maranakaw ukan qamxixa. Bien, ukhamaxa arumt'ansnawa, kullaka sobrina Juana Mollericona Qallata. Bueno, juma jaqukipt'ata, aymaratxa castellanot ya jaqukipt'achit, esposomaru, wawanakamaru. Diosax bendispan. Diosax bendispan jach'an jach'ap jumanakaru. Ukhama arumt'awaytanxa Bélgica markakama. Ukxarux también Chuquiago, Chuquiago manqha, zona Alto Tacagua. Alto Tacagua. Ukawjanxa ist'arakistustuwa mayni kullaka. Mä sobrina ist'arakistustux ukawjanxa, María Eugenia Mollericona. Kamisakiskstasa, munat sobrina, tal vez jani. Bueno, ajanu, ajanu, ¿no? Pero Diosan graciapatxa, yatiwaytanwa que jumax ist'askatam aka programa aymara. Waliki, waliki. Sinti sumaw Diosan arunakap ist'añaxa, kunalaykutix Diosan arunakapaxa alman manq'apawa. Ukhamaxa, María Eugenia Mollericona Yujra. Dios jumarux bendispan. Alto Tacagua, Ciudad de La Paz, uka manqhana. Diosay bendispan. Diosaxa qhanantpan chuymamaru. Tiemponakax wali jayp'uwa, wakisxiw Diosar uñt'xaña, completamente entregt'asxaña. Bueno, ukhamarakiwa arumt'araktanxa, jilata, tío. Aysatx saraksnaw taqi respetompi ukhama. Evaristo Mollericona, kawkhankaskta sumaxa. Inas ist'askaraksta. Diosax jumarux bendicirakpanaya. Nanakax orasiptpa jumataki. Ukhamax Dios bendispan. Ukhamasti arumt'araktanwa Jesucriston sutiparu. Khitinakatix ist'apxta diferentes lugaranakana aka Radio Tercer Éxodo, programa aymara, Markaxa Mistunxam uka programana. Khitinakatix jumanakax suyapxta aka alwatana. Taqi jumanakaruwa Jesucriston sutiparu arumt'aniwayapxsma. Waliki, waliki, ukhamax jumanakaxa isch'ukisipkakim sapa sábado willkta qhantatinaka. Repit'ataskarakiw aka pachpa Diosan arunakap arst'äwixa, domingo willkta qhantatinaka. Ukhamasti Dios Awkisay bendispan, Diosan arunakaparuwa puriñäni, kunalaykutix Diosan arunakapawa importante, importante. Mä horakixay utjchistux, ya está, tiempo horax ratukipi jalixa. Ukhamaxa muntanwa siempre Diosan arunakapa manq'asiwaña. Ukatakisti alaxpach Dios Awkiruwa mayt'asiwayñäni, jak'acht'asiwayñäni oración tuqi. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma. Juman graciam tuqi mä kutimpis permitiskista aka radiotpacha juman qullan arunakama arsuña. Señor Jesucristo, yanapt'itaya. Jumay lakaxs amuyuxs usam aka alwatana. Walja isch'ukch'irinaka utji. Diferente markanakan, jach'a markan, jisk'a markan, aymar parlt'asiri wawanakamax. Señor, kawkha chiqanakans todavía utji. Permitit, Señor, ukawjkam purt'aña arunakamampi. Kunalaykutix tiemponakax wali jayp'uxiwa, jumax thaqthapisktawa, khitinakatix ajllitaki desde antes de la fundación del mundo. Taqi uka wawanakamaru. Dios Tatay, kunayman laxrat qullan arunakamax evangelio glorioso ukax parlasiski. Jumax permitistaw, Señor, aymar laxra. Wakisirakiwa aymar parlt'asiri, markarux yatiyaña, juman bendito arunakama. Ukhamax aka alwatanxa Señor Jesucristo sutimxaruw liyt'awayä mä qawqha versiculonaka. Señor, jumay ukxarux bendist'am taqi ist'irinakaru. Jumay p'arxtayam, jumay entendiyam, jumay chuymanakapar qhanantam. Tal vez mä machaq alma, mä machaq jila, mä machaq kullaka ist'ichispa aka alwatanxa. Juparu Señor liqt'am chuymapa. Qhanantam Señor arunakamampi. Tiempoxi uraxiw jumar jak'achasxañapa, Señor Jesús. Juk'at juk'atwa tiempox tukuyaski, Padre Santo. Wali jach'a uñanchäwiñakaw utji aka uraqpachan, ukhamaraki alaxpachanakansa. Señor, wakt'axapxitu jumar entregt'asxaña. Padre Santo, ukham sasa mayt'asma aka alwatana, khitinakatix aka radionsa irnaqt'ki, uka jilanakarus bendist'arakim, ch'amañcht'arakim, Señor. Ukhamaw mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, munat jilata, munat kullaka, aka alwatanx ukhamaxa parlt'asiñäniwa, kayunaka jariqt'asiñ tuqitha. Bueno, castellanonx satawa lavamientos de pie. Inas tal vez jumax primera vez ist'awayst uka. Pero sin embargo, Diosan arunakap taypin qillqatax. Pasiri programanx parlt'anipxsmawa jayp'u manq't'asiñ tuqita. Cena, cena uka tuqita, cena del Señor. Kunjam lurañataynas, kunatak lurañas. Diosan markapax taqi ukanak phuqhañasataynaw. Kunjamatix pasirinakax parlt'anipxsma. Kimsa cosanakawa janchin lurañasax wakt'istustu. Nayririk ukasti, bautisasiñasawa Jesucriston sutiparu umana, uma bautismo. Payrik ukasti, cena del Señor uk manq'asiñaw, uk amtañarakiw Jesucristona sacrificiopa. Y kimsirik ukasti, kayunakwa jariqt'asiñax lurañasarakïtayna. Qillqatanakarjama, lavamientos de pie. Ay uka tuqitwa aka alwatanxa parlt'asiñäni, uka tuqit jumanakaru parlt'aniwayapxäma. Jumax Biblianistaxa, walikiw. Nayachik jumax liyt'asirakïta. Jan ukax qillqaqt'asimsa, ukat jumax liyt'asiskïtaw mayampis, mayampis. Ukhamasti, Evangelio de Juan, capítulo 13. Ukawjitaruwa sarawayañäni Santa Bibliana. Ukkhatawa Diosan arunakapa liyt'asiñäni Diosan yanapt'apampi. Ukhamax jumaxa Bibliampiskstax thaqt'asim aka alwatanxa. Evangelio de Juan, capítulo 13. Jumaw q'alpach capítulos liyt'awayäta, pero nayax partes importantinaka aka alwatanxa liyt'anix. Versículos 4 ukhata, castellan aruna akham sasaw qillqt'ata Diosan santo libropanxa. Levántase de la cena, y quítase su ropa, y tomando una toalla, ciñóse. Y luego puso agua en un lebrillo, y comenzó a lavar los pies de los discípulos, y a limpiarlos con la toalla con que estaba ceñido. Entonces vino a Simón Pedro, y Pedro le dice: "Señor, ¿tú me lavas los pies?". Respondió Jesús y díjole: "Lo que yo hago, tú no entiendes ahora, mas lo entenderás después". Dícele Pedro: "No me lavarás los pies jamás". Respondióle Jesús: "Si no te lavare, no tendrás parte conmigo". Dícele Simón Pedro: "Señor, no solo mis pies, mas aun las manos y la cabeza". Dícele Jesús: "El que está lavado no necesita sino que lave los pies, mas está todo limpio. Y vosotros limpio estáis, aunque no todos, porque sabía quién le había de entregar. Por eso dijo: "No estáis limpios todos". Así que después que les hubo lavado los pies, y tomando su ropa, volviéndose a sentar a la mesa, díjoles: "¿Sabéis lo que es lo que os he hecho? Vosotros me llamáis Maestro y Señor, y decís bien, porque lo soy. Pues si yo, el Señor y el Maestro, he lavado vuestros pies, vosotros también debéis lavar los pies los unos a los otros. Porque ejemplo os he dado, para que como yo os he hecho, vosotros también hagáis". Dios bendispan ukkha suma musq'a qullana arunakaru. Kunja, kunja kusisiñas Diosan arunakap liyt'asiñaxa. Diosankirinakatix, Diosankirinakatakix Diosan arupaxa misk'it sipan juk'amp musq'apuniwa, sinti sumapuniwa. Almanakasaru ch'amanchistu, chuymasaru kusisiyistu. Oh, gloria a Dios. Janiw khiti jaqins utjkiti Diosan arupjamax. Solamente alaxpach Dios Awkin ukkha suma arunakapax. Wali bendición Diosan markapataki, creyentenakataki, Diosar iyawsirinakataki. Ukhamaxa, aka alwatanx palt'asiwayañäniwa, lavamiento de pie uka tuqi. Aymaransti, kayunaka jariqt'asiñ tuqit. Inas jumax jila kullaka sarakchisma, ukasti importantïspati? Jisa, Diosan markapatakix, Jesucriston iglesiapataki, Jesucriston noviapatakixa wali importantiwa. Porque Diosana kamachiparakiwa akaxa. Liyt'awaytanwa akawjanxa waljpach versiculonak. Evangelio de Juan, capítulo 13 ukanxa. Kunapachatixa apostolunakapampi Diosaxa manq'asina uka última cena, uka manq'äwi tukt'ayxasinsti, Diosax jank'akiwa kawkir mesantix qunt'atäkan ukat sarthapi ukatsti sayt'asi, ukat jupaxa mä toalla katu, ukxarusti mä bañador, uka bañadoransti umani, umampi uskt'ata. Ukatwa jichhax jupaxa apostolunakan kayunakap jariqañ qallti. Seguramente nayraqatx apóstol Pedroru jak'achasi kayunakap jariqañataki. O Pedrosti apóstol kankañanxa jupax sustjasiwa. Ukatsti Pedrox siw Diosaruxa: Tatay, janiw jumax jarixkitasmat kayuxa. Y Señor Jesucristosti apóstol Pedrorux siwa, según aka qillqatanakarjamax: Pedro, janitix nayax kayum jarixkämax, janiw jumax nayampi partimax utjkaspati. Ukapachaw Pedrox entiende, inas sustjtasirakchi. Ukatwa apóstol Pedrox sixa: Bueno, ukhamax Tatay, janiw solamente kayuk jarixkistat, jan ukax jariqita amparanakaxsa, p'iqixsa, taq jumax jariqawayita, sasaw si. Diosasti siwa: Pedro, sitix kayum jariqämaxa, Q'alpach cuerpo jaritätaxa. Q'alpach cuerpo jumax jaritäta, ukatsti q'umapxtaw, aunque janiw taqinit. Kunat sänx Diosa ukxa, es que 12-nitx mayniriw juparu. Yasta wakichasiskän aljantañataki. Ukathaw Diosax sänxa. Q'umapxtaw taqini, pero janiw taqinit. Uka mayniristi Judas. Judas ukäskänwa. Diosax yatïn uñt'arakïnwa. Ukatwa Diosax saskän, janiw q'umapktat taqinit. Jisa. Ukxaruxa Diosaxa apostolunakan kayunakap jariqasinxa, uka toallampiw phiskurt'xaraki, wañst'ayxi. Kun janusparkañas ukax. Alaxpacha akapacha lurt'iri Diosax, jumaru jakañ churiri, jumaru bendeciri. O uka qullan suma awkix apostolun kayunakapa jariqaway. Tal vez uka kayunakax laq'ararächïna. Jichha tiempoxay zapatonaks mediasanaks usustanxa. Cristo tiemponx wiskhu, ojota sataxa ukanakamp jupanakax uskt'atakïnwa. Inas uka kayunakax kuna q'añunakarus taktatächi. Pero alaxpach suma awkixa wali jisk'aruw tukt'i. Ukat jupax uka bañadorar uma phuqhant'asin apostolunakaparux mayat mayat jariqt'away. Ukat jupax toallampi phiskst'arak kayunakapa. Kun janusparkayas ukax. Alaxpach suma awkix ukhama jisk'ar tukt'asina. Graciap tuqi qhispiyat apostolunakaru jucharara. Graciap tuqi qhispiyat achachanakaru jariqt'away. Jichha jariqt'asinsti jupaxa, wasitataw qunt'asisiw akan Diosan arunakapax. Uka mesan apostolunakapampi junto. Ukat Diosax sixa versículos 13-nx: "Vosotros me llamáis Maestro y Señor. Decís bien, porque lo soy. Pues si yo, el Señor y el Maestro, he lavado vuestros pies, vosotros también debéis lavar los pies los unos a los otros. Porque ejemplo os he dado, para que como yo os he hecho, vosotros también hagáis." Kunja sumaskwa arunakax. Jariqt'xasinxa, alaxpacha suma awkixa taqpacha arkirinakapar apostolunakaparuwa parli. Jumanakax sapxistaw yatichiri. Waliki siwa. Waliki. Yatichiruskapunt nayax. Jisa. Sitix nayax yatichirjamax, Apu Diosjamax jumanakan kayunakam jariqstxa, jay ukhamarakiw jumanakax maynit maynikam kayunakamx jariqt'asipxäta. Kunalaykutix naxa mä ejemplow jaytawayapxsma. Kunjamatix nayax jumanakar kayunakam jariqtxa, jay ukham jumanakax maynit maynikama kayunaka jariqt'asipxañamataki. Gloria a Dios. Kunja askis alaxpacha Señor Jesucristo jaytawayistu uka kamachi. Ahora, jichhürux aka kamachinakax janiw phuqatäxiti. Todavía yaqhip creyentenakax janiw yäxkiti. Todavía yaqhip tantachäwinakan janiw luraskiti akanakax. Pero Diosax aka tiemponxa mä profeta tuq qhanañchanistu, ukat aka arunakaru irpantistu, de que aka Diosan arunakapax mä kamachïtapa, jiwasanakaxa phuqañasa wakt'istusti jiwasanakarux. Más que todo creyentes en Cristo. Jupanakaw aka kamachinakxa phuqawayapxani. Jumatixa creyente, Diosar iyawsirista. Jichhakamax jani lurkstati aka lavamientos de pie, kayunak jaraqt'asiña. Ni phuqatäkasmati. Phuqam, phuqam, jila kullaka. Kayunak jaraqt'asiñaxa Jesucristow yatichawayistu. Jesucristox ukham jisk'aruw tukt'i, mä sirvientero uñtataw tukt'i. Porque Jesucriston urunakapanxa, uka tiemponakanxa, kayunak jaraqt'asiñax utjapunitaynaw. Por ejemplo, liyt'awaytanwa mä jisk'a parte, a ver, San Lucas, capítulo 7. San Lucas, capítulo 7. Jumanakax liyt'apxätawa desde el versículo 36. Evangelio de Lucas, capítulo 7, verso 36, ukat nayraqataru hasta el versículo 50 liyt'apxätax. Nayaxa partes importantetankakiw liyt'aniwayä castellano aruna. Aka versículos 36 ukanx siwa: Y le rogó uno de los fariseos que comiese con él. Y entrando en casa del fariseo, sentóse a la mesa. Gloria a Dios. Señor Jesucristoruxa denominación fariseo uka taypit mä chachapï. Jupax mä ministro, mä jiliri iglesia irpirirakïnwa. Uka tiempon, Cristo tiempon. Mä pastorjama, tal vez mä evangelistjama. Fariseo uka denominacionata. Sutipaxa Simón satätaynaw. Ukaw Señor Jesucristorux invit'atayna utaparu. Seguramente ispachanwa, Maestro Jesús de Nazaret, invit'awaysnaw, porque mä manq'äwi utjani, nayax wakichasktwa. Walja pastoranak, ministronakaw, sacerdotenakaw ukankani. Jumax invit'atätaw, Jesús. Jutma nanak chika. Uka suma banquete ukan manq't'asiñataki. Aka fariseox kunjam chuymampik Diosarux invit'awaykänxa utaparu. Y Señor Jesucristosti aceptan uka invitación. Biblianx siwa aceptiw, ukatsti uka fariseo Simón jupan utaparu Señor Jesucristox purinti. Uka Simón fariseo ukanx seguramente utapan utjpachän mä jach'a sala. Ukanx yasta mesanakas wali sum wakichata, qunuñanakas ukhamaraki, ukhamaraki jupax wali invitadonak invitpachänxa. Pastoranakachi, diacononakachi, tal vez evangelistanaka, maestros, taqi uka principal religioso. Jupanakaru invitataynaxa, ukat jupax suma manq'anak phayaypachäna, y Jesucristoru invitatayna. Jesucristosti yasta purintan utaparu. Salapar mantan ukan yasta qunt'asinwa. Uka salana tal vez mä iskin k'uchitun qunt'aschin. Pero Señor Jesucristo ukankänwa. Jichhax kunas pasana? Jumaw siguiente versiculonak liyt'äta. Uka tiemponsti utjataynaw mä jucharar warmi. Jisas jupax walja chachanakamp sarnaqiri. Mä warmi. Uka warmiw yatitayna que Señor Jesucristox Simón fariseo ukan utapankatapa. Ukatwa aka warmix uk yatisina. Inas ventanat uñantchi, inas mawk k'achat yast uka sal jist'aqchi punku ukat uñantchi. Señor Jesucristox Simón fariseo jupan salapan qunt'ata. Quizás jan yäqatjama. Ve? Porque nayra tiemponakax kunapachatix maynix invit'irïnxa, invitadorux wali sumaw katuqt'apxirïtayna. Uta punkunsti invitadonakaxa nayraqatxa kayunak jariqt'atayrïtaynawa. Uka kayu jariristi mä trabajonwa. Pero uka trabajosti janiw taqin munatäkataynti. Janiw khitis trabajiñ munkänti kayu jariñxa. Uka trabajona kayunak jariñataki. Claro. Kayunakax urasax q'añupunïchixay, polvo mayjtaki. A veces inas uka wiskhus uka sandalia, uka ojota sisktan ukas. Yast sarnaqkäwix yasta q'al phututjata ukatsti q'apchixay, q'apchixay kayuxa. Ukat janiw khitis uka trabajonx fácil trabajiñ munkänti kayunak jariña. Pero sin embargo, uka trabajoxa wali mawk'ita jan suma trabajonwa, pero sin embargo utjän trabajirinakax. Entonces, invitadonakax nayraqatxa kayunak jariqt'atañapänwa. Ukatsti mä suma qhumant'äwimpi bienvenido ukamp katuqt'atañapänwa. Khiru patat mä jamp'att'äwimpi todavía, khiru patat kunka khiru pataki ukkhata. Jay ukhamaw invitadonakax katuqatañapäna. Pero Jesucristosti janiw ukham katuqatäkänti. Ukathaw aka jucharar warmix uk uñjatayna. Jesucristox jan yäqata, jan atiendita. Aunque jupax juchararäkchisa. Jupaxa kunjamatxay mantawaychi aka Simón leprosopan salaparu. Kawkhankätix Señor Jesucristoxa jan kayupas jariqata. Jan mä suma bienvenido ukampis katuqata. Jan suma q'apkir perfumempis perfumt'ata. Uk uñjasin aka warmixa Criston kayuparu puri. Bibliax siwa, jachapampiw jarsuwayi. Aka warmix jachapampiw jarsuwayi Criston kayunakapa. Gloria al Señor. Kunja ukax nusparkayas aka warmin luratapax. Versículos 38 ukanxa siwa: Estando detrás a sus pies, comenzó llorando a regar con lágrimas sus pies. ¿Sus pies de quién? Sus pies del Señor Jesucristo. Y los limpiaba con los cabellos de su cabeza. Y besaba sus pies del Señor Jesucristo. Y los ungía con un ungüento. Gloria a Dios. Nusparkañaxaya. Aka jucharar warmixa Criston kayunakapar jak'achasi ukatsti. Janiw jupan utjkän tal vez uka urasax bañadors ni umsa. Pero jupan nayrapatwa jachapax umjam warasitayna. Kunatsa aka jucharar warmix jachpachäna? Jupax yatïnwa que Señor Jesucristo ukaxa aka uraqiru jutatapa, juchararanakar thaqhiri. Uk yatisaw aka warmixa wali jach'a chuyma liqt'asisa, arrepentisisa, juchanïkasina, jachanakap wartäna. Kunjamatix Señor Jesucristox como invitado janiw kayunak sariqatäkänti. Ukatwa aka warmixa Jesucriston kayunakapa jariqäna. Jachapampi. Tal vez janiw mä toalla utjkänti aka warminxa. Ñik'utapampi jupax Jesucriston kayunakapa pichhurakïna. Wal wali ist'am kullaka, kawkhan sumax ist'askta. Munata creyente kullaka. Jichhüruxa walja creyentenakawa warminakax ñik'utanaks kuchurasxapx chachar uñtata. Sitix aka warmix Cristo tiempon ñik'utanakaps kuchuratäsapänxa, kuna ñik'utampis pichhusapäna Criston kayupa. Diosax churataynaw warminakarux ñik'uta jilayasiñapa, velo lanti. Kunjamatix aka warmirux uñjtan, jupax jach'a ñik'utanakanïpachän seguramente. Jachapampisti Señor Jesucriston kayunakap jarsuwayäna. Ñik'utapampisti pichhurakïna, toallar uñtata. Ukatsti Señor Jesucriston kayunakapa jamp'att'arakïna. Ukatsti wali suma q'apkir qullampiw, perfume jistanxa ukampiw warxatt'arakïna. Uk uñjasasti khititix invitkäna Simón. Chuymapan jupax jayat uñtäna. Ukatsti sänwa, sitix aka Jesús ukax profetäspa, sitix aka Jesús ukax Diosäspa. Yatchispaxay kunakast warmis jupar kay jariski jachapampi. Kunakast warmis jupan kayup jamp'atiski, yatchispaxaya. Sasaw chuymapan piensana. Pero Diosax uka chuymap pensamientoptxa liyt'awayxänwa. Ukatwa Simón ukarux jawsäna: Simón, jutam, jutam, Simón. Jutam. Y Simón invitirik ukasti Jesucriston jak'aparuw purïna. Ukat kamsänsa? Akham sänwa. Liyt'askakiñan uka parte. Liyt'asktwa San Lucas capítulo 7. Gloria al Señor. Versículos 44. Ukanxa akham siwa: Y vuelto a la mujer, dijo a Simón: ¿Ves esta mujer? Simón, entré en tu casa. No diste agua para mis pies, mas esta ha regado mis pies con lágrimas y los ha limpiado con los cabellos. No me diste beso, mas esta, desde que entré, no ha cesado de besar mis pies. No ungiste mi cabeza con óleo, mas esta la ungió con ungüento mis pies. Por lo cual te digo que sus muchos pecados son perdonados, porque amó mucho, mas al que se perdona poco, poco ama. Y a ella dijo: Los pecados te son perdonados. Gloria a Dios. Kunja, kunja nusparkayaski arunakax, munat kullaka, munat jila. Más que todo warminakataki, warminakataki. Y warmisti, Diosan arunakap liyt'astan aka qillqatanakanx, warmitxa representarakiw iglesiaru. Iglesiaru. O kunapachatixa aka warmix Diosan kayunakap jariqänxa, Diosaruwa sirviskäna. Diosaruwa atiendiskäna. Munata kullaka, munata jila, janit jichhürux jumar nayarux wakt'ikistu Diosar sirviña, Diosar atiendiña, aun jachanakasampisa, jupan kayup jariqaña espiritualmente? Kunapachatix jumax cultur sarkta, kunapachatix jumax q'ucht'kta Diosaru, kunapachatix jumax urkta, kunapachatix Biblia liyt'askta, taqi uka luratanakamampixa Criston kayups jarkasm uka lantirakipï. Criston kayups jamp'atkasma uka lantirakipï. Criston kayupxarus jacham wartkaspa uka lantirakipï. Kunja kusiñas ukhamaxa. Diosay bendispan ukhamax yasta. Uranakax ratukiw saranti, muntan aka urasanxa mä q'uchumpi Diosar yupayst'añaraki. Ukatwa juk'amp continut'askañäni ukhamax palt'asisktanwa lavamientos de pie uka tuqi. Dios bendispan. A ver, jilata técnico uskt'awayamay mä alabanza. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, lléname a mí. Espíritu Santo, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Espíritu Santo, lléname a mí. Espíritu Santo, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Espíritu Santo, lléname a mí. Espíritu Santo, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas uka yupaychäwix. Qullana jayu, nayaruy phuqhant'ita chuymaxaru. Espíritu Santo, lléname a mí. Pasa por aquí, Señor. Kunja kumas kusisiñas, kunja sumas uka q'uchux. Jay ukhamaw Diosan wawanakapax Diosarux yupayst'asktan. Kunalaykutix Diosax jakasirakiwa q'uchunak taypina. Ukatx wakisipuniwa alaxpach suma awkiru, suma q'uchunakampi jak'achasiña. Dios bendispan ukhamax uka yupaychäwi q'uchuru. Jichhasti, continut'askañäni. Kunjamatix niy sanipxsma, aka warmix ukhamaw Señor Jesucristoru kayunakapa jarsuwayän jachapampi. Khä tiemponakanx utjapuninwa kayunak jariqt'asiñaxa. Ukxaruxa munaraksnaw liyt'aña. Primera Timoteo, capítulo 5. Primera Timoteo, capítulo 5, versículos 10. Akanx parlarakiwa yaqha warmit, ukwasti mä viuda, viuda warmit parlarak akanx. Jumaw liyt'ata q'alpach capítulo, Primera Timoteo, capítulo 5. Pero nayasti parte importantiw liyt'aniwayax, versículo 10. A ver, versículo 9, ukhat qalltañän, sasaw si: La viuda sea puesto en clase especial, no menos que de 60 años, que haya sido esposa de un solo marido, que tenga testimonio en buenas obras, si crió hijos, si ha ejercitado la hospitalidad, se ha lavado los pies de los santos. Ahí está, aka parte, se ha lavado los pies de los santos. Se ha socorrido a los afligidos. Se ha seguido toda buena obra. Gloria a Dios, gloria al Señor. Akanxa Diosan arupax qillqt'atarakiwa, ukax parliw viudanakat. Viudanakasti yanapt'atäphan. Viudanakaxa khuyapt'ayatäphan. Mä iglesianxa viudanakax uñjatäphan. Ukasti 60 maranit amstaru. Pero uka viudaxa mä sapa esposoniñapaw. Ukxarusti uka viudaxa wali suma testimonioni, suma lurawinakani, ukhamarakiwa wawanakapsa sum uywañ yatiñapa. Ukapachparakiwa uka viudaxa qurpacht'asirïñapa. Ukxarusti uka viudaxa santonakan kayunakapsa jariqt'irïñapaw. Gloria a Dios. Pi, ukaw jan uñsti todavía. Kayunaka jariqt'asiñ tuqitxa. Kayunak jariqt'asiñaxa Diosan kamachipawa. Jay ukathawa aka tukuy tiemponxa aka imantat arunakaxa qhanañ chhutäski, ukat Diosan wawanakapax, Diosan markapax, Señor Jesucriston iglesiapax taqi akanaka phuqasktan. Jichhax apaniwaytu aka alwatanxa jumaxa, munata radio isch'ukiri, munata jila, munata kullaka, sitix jumax creyentista, jumax cristianosta, tal vez 10 mara, 20 mara, taqi akanak jumax phuqtati, iglesiamanx lurasiti, munata pastor, iglesia sarayiri, jumax akanak phuqayasktati, o mä urux jiwasaxa juchanchatäsnawa. Wakisiw taqi akanakax phuqhatäñapa. Porque Diosan arunakap taypin qillqt'atawa. Kunjamatix Señor Jesucristoxa apostolunakapampi uka última cena manq't'asqasinxa jupaxa wali jisk'aruw tukt'i. Kayu jariqt'asiñaxa humillt'asiñaw, jisk'ar tukt'añaw. Ukat maynit maynikam jariqt'asiña. Todavía ukanx lurasispaw mä milagro. Utjiw testimonios kunapachatixa uka servicio de lavamientos de pie ukankixa kayu sutanakas qullatäspawa. Kunjamatixa uma bautismo tuqixa iyawsañampi, respetompi lurixa, aun usutanakas qullataw mistapxi. Ukhamarakiw aka kayu jariqt'asiñanxa, kunapachatixa wali respetompi, wali asxart'añampi, iyawsañampi taqi akanakxa phuqhataxa, uka kayunakax qullt'atawa. Janiw solamente kayükiti, jan ukax enteramente cuerpo, tanto alma, porque muchas veces almax usuntatarakiw waljaninakana. Aka kamachinakaxa janiwa sawkasiñatakïkiti. Aka kamachinakaxa wali respetompi, asxart'añampi phuqhañaw wakisi. Jay ukhamaw Señor Jesucristoxa yatichawayäna, lurawayäna. Ukat jupax jaytawayistu. Kunjamtix nayax jumanakar jaripksmax kayxa, kunjamtix nayax jariqt'awayapksmax yatichirjamaxa, jay ukhamaraki jumanakax maynit maynikam jariqt'asipxäta siwa. Kunjamatixa khä warmix, jucharar warmix Criston kayunakap jariqt'i jachapampi, ukham servicio luratapampiwa, jupax juchanakapat aun perdonata, porque Diosax siwa: Warmi, juchanakamax perdonataxiw. Gloria a Dios. Wakisiw Diosaruxa servicio luqtaña, porque iglesiax warmiwa. Señor Jesucristona iglesiapaxa mä warmimp sasiwa. Ukatwa Biblianx parlistu 10 casarasir tawaqunakatsa. Jupanakax esposoruw sayapxi, khitis esposox, esposox Señor Jesucristowa. Entonces jum nayaxa, jila kullaka, Dios nayraqatanxa jiwasanakaxa casarasir tawaqumpistanwa. Khitimpis casarasiñäni? Señor Jesucristompi. Señor Jesucristompi. Porque Señor Jesucristoxa esposapar, noviaparu rapton, arrebatamienton recogeriw jichhax jutani. Akatjamat jupax jutani, mä lunthatjama. Jiwasanakaxa suyt'askañasawa aka kamachinakapa phuqhasa. Jiwasanakaxa kuntix Diosax jaytkistu ukanakxa lurañasawa. Ukampinsa aka tiemponxa wal janinakawan akanak phuqkiti. Mayninakaxa, mayninakatakix taqi akanak lurañaxa sawkasiñawa, larusiñawa. Bueno, Diosaw mä uru cuenta mayini uka personanakatxa. Pero Diosan wawanakapasti uskusisktanwa phuqhañaru respetompi, asxart'añampi. Oh, gloria a Dios. Diosax aka alwatanxa muniwa jumanakax yatipxañama. Ukhamat jumanakax uskupxarakisma en práctica, en obra. Jisa, mayampis saniwayapxama, kimsa cosanakaw janchin lurañasaxa. Mayirïk ukasti bautizasiñas uma tuqi en el nombre de Jesucristo. Payirïk ukasti Jesucriston sacrificiopa, Jesucristona t'aqhisitapa, sufritapa, jiwayatätapa, jakatatäwipa amtaña, amtaña. Uka amtasaw manq'asiñasa la cena del Señor. Uvasata vino lurt'atampi, wali suma q'uma amparanak tuqi. Jan levaduran t'ant'ampi. Janiw hostiäkiti, janiw yaqha kuna galletanakäkisa, janiw kuna kasta levaduran t'ant'äkisa, jan ukaxa jan levaduran t'ant'a, kunalaykutix Jesucriston cuerpoparuw uñtasiñapa. Pasiriw parlt'anipxsmax. Ukaw yaqha phuqhäwi. Y kimsirïk ukasti, kayunak jariqt'asiñas. Ukatwa aka alwatanx parlt'asinipksmax. Munata radio ch'ukirinaka, munata jilanaka, kullakanaka. Jumanakax practicapxtati? Phuqhapxtati taqi akanaka? Akanakax qillqatankiwa. Aka luräwinakax wakisiw phuqhañasa. Kunalaykutix Jesucristo noviapax obedientiwa. Jisa. Kunjamatix uka jucharar warmis Criston kayup jariqt'äna. También apóstol Pablo tuqix aka Timoteon cartapanx liyt'araktanwa, aun viudanakax santonakan kayup jariqañ yatipxañapaw. Ukapachaw uka viudax también bendecitäni. Ukapachawa uka viudarux Diosax khuyapt'ayarakini. Jisa. Inas walja viudanak ist'ichistu, sapxtat kullakanaka. Jumanakaxa Diosar enteramente katuyasipxam. Kuntix Diosax jiskix ukanaks lurapxarakim, phuqhapxarakim. Porque Diosax siwa viudanakaxa oración lurapxañapawa. Diosaru servicio mayt'apxañapawa. Jay ukapachawa Diosax jupanakarux arxatarakini, bendecirakini, porque Diosax siwa nayätwa wajchan awkipasa, nayätwa viudanakaru arxatirixa. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, aka alwatanxa anchakit jumax entiendkta, anchakit bendicionäki aka Diosan arunakapax. Creyentenakataki Diosan arunakapax bendicionapuniwa. Ukhamax aka alwatanxa liyt'aniwaytwa Evangelio de Juan capítulo 13. Kunjamatix Señor Jesucristox jisk'ar tukt'asa humildemente apostolonakan q'añu kayunakap jariqt'away. Jay ukhamaw Jesucristjama jilanakasa, creyente masi, jariqt'asiñas maynit maynikama. Chacha creyentenakax chacha creyentenakkama, warmi creyentenakasti warmi creyentenakkama jariqt'asiñapax. Diosax siw sitix jan kayum jariqkämax, Janiw partimax nayamp utjkaniti sasaw sän Pedrorux. Pedrox janiw munkänti kayunakap jariqataña. Jichhürux waljaniw jan munkarakiti aka kamachinak phuqañxa. Pedrorux khawrux Diosax sänwa, janitix kayunakam jariqkamax janiw partix utjkit nayampi. Sitix jichhürux jiwasanakax jan aka kamach phuqkañanix, maynit maynikam kayunak sariqt'askañanix, tal vez partix jan utjkichispati Diosampi. Munata jila, munat kullaka, alaxpach Dios Awkisti bendispanaya qullan arunakaparu. Diosaw chuymaxar uskt'itu aka temat, lavamientos de pie ukat parlt'aniñ jumanakaru. Kayunak jariqt'asiñat parlt'aniña. Sitix jumax practickstaxa, gloria a Dios, walikiskiwa. Pero de repente jan jumax practickstati, liyt'askaraksta aka arunakxa. Munata iglesiampiri hermano pastor, tal vez jumax jan akanak phuqarakstati iglesiamampixa, mä urux Diosax juchanchiriktamwa. Taqi akanakax wakisiw luraña. Creyentenaka wakisiw phuqhaña. Diosax ukhamax bendispan. Janiw mä urux utjkanit excusa, porque jumanakax ist'awayxaptaw aka alwatanxa. Khitinakatix aka programa radial suyapxta, aymara marka, aymar laxra parlt'asiri, aka arunakaxa taqi jumanakatakiw. Diosay bendispan ukhamaxa, jutiri programanakanxa yaqha temanakatwa parlt'asiskarakiñäni, Dios mediante. Diosax todavía tiempo churaskistan, jakan churaskistan ukapachaxa, siemprepuniwa Diosan arunakap apasinkañäni. Jumanakax orapxarakimay nayataki. Ukhamaraki aka radio Tercer Éxodo ukatakisa irnaqt'irinakataki, Radio Red Wankani. Taqi jupanakataki mayt'apxarakim Diosata. Ukhamaxa, Diosay bendispan, munata jilanak kullakanaka, askin jumax ist'awayta, askin jumaxa suyawayta aka programa, almaman askipataki. Ukhamasti, aka alwatan janir tukt'aykas arumt'araktanwa, hermanos, hermanas, kullaka jila, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Janiw, janiw armasiñäniti. Jutir domingo. Bueno, jichhürux sábado, qharür domingo, ukhama domingo. Yasta phaxsi tukuya. Utjistaniw mä bautismo, mä bautismo. Santa Rosa de Taraco ukawjankañäniwa, Lago Titicaca, Santa Rosa de Taraco ukawjanwa. Walja almanaka uma bautismo tuqi Diosaru entregawayañäni. Ukhamaxa, Diosax bendispan, bautisasir jilanak kullakanak khitinakatix suyt'asipkta. Ukax importantiw, wal importantiw phuqhaña, porque Bibliax siwa: "El que creere, fuere bautizado, será salvo". Apóstol Pedroxa, Hechos capítulos 2, versículo 38, ukanx siwa: "Arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo". Gloria a Dios. Entonces, uka qillqatanakarjamawa, walja almanakaru aka phaxsi tukuya, uma bautismona Diosaru luqtaskañäni. Ukhamaxa, hermanos, hermanas del Tabernáculo del Señor Jesucristo, arumt'atäpxtaw, Dios bendispan jumanakaru, ukhamaraki oficios de la iglesia, diáconos, síndicos, q'ucht'ayirinaka, musik tukt'irinaka, taqi jumanakawa arumt'atäpxtaxa. Sarantaskakiñän nayraqataru. Dios bendispan, ukhamaxa, jutiri programkamaya jilanak kullakanaka, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.